Saimaya. Oh. Bini mai khlai rwna bagwi thang tonglai nogo. Ayang babu song bai ekhe rwsinai ta. Tabuk 7ta baji tongo. 2000 years later. Babu mai khlai rwna naikha iko mami no, bini buprangni bihik no, hwnkhe ani mami song mangnwi tongmani, mangnwi no thwikha, mami kotor bo thwikha, mami chikon bo thwikha. Babu thangkha hinkhe chwng thangkhe mami se ador khainai. Tabuk khe kebo se ador khainai rok tongglakha, aboni bagwi nana para rogo bo thana muchung liya, nana song tai song to kwrwi kheno kwrwi kha bo maisingo no. Khe babu thangkha hinkhe bwswk se ador khaijak mami bai, mami kusu bai. Thwina jora se phaiya kho, dati no thwibai o ani mami song, ani ama song. Malai tongwi bai kheno nokha saka o. আমি পারি না। Mai khlai rwbai tabuk khe awang kisa chalaimani kok kwkhwi song khe chai tongo, hwnkhe yang kwkhwi bagwi tongo awang, ang khe tei busy. The next day. Lama o kwrwk bwtwi nungwi tonglaio. Tini ko o manni doctor naijakna bagwi thangwi tonglaimani, hwnkhe lama o kwrwk bwtwi nugwi rikhe ba nwngna muchungwi thangkha, hwnkhe tabuk nwnglai tonglaio tei hwchangwi no. Doctor naijagwi yakwi se phaikha, tabuk Kisman bazar kisa fruits rok, dry fruits rok paina nai tonglaimani. Hwnkhe mote hai agi chini nogo tongo ta chwng chwrai phuru. Smart bazar ni manwi khwnwi pai ongkhorkha, tabuk khe lasi nungwi tongo, lasi nungwi yakwi nogo se thangsinai. Tini doctor thangmani 3 month full wngmani, mane omani thangya kho bwla, hwnkhe thangwi phaikha ta. Thana phuru hwnkhe to video rok khaijakya, ah jaga rok hwnkhe to khaimaya, borok bo kwbangma hwnkhe ba. Hwnkhe bithi manwi phaikha burung burung. Chajaknai rok paitwi phaikha. Lama ni thari paitwi phaimani. Mai wngna, ono khe sopori wngna. Ono khe khajuri, khe makhana, ono khai soyabin, ono khai mix dry fruit, jotono tongo, darokjak bebakno. 3 month full pura wngwi se tabuk se chana naiwi ang norokno. Plus, soup chana muchung hwnwi kaisa twi phaimani tongthok thokya. Makhai thok sapula. Makhai blueberries. Dam manma. Makhai tamo hwnmo? Aro? Sondes. Makhai green apple. Makhai paneer. Pear dang kamo abo. Makhai badam. Bangso rungma rungsa. 3 month kamani yagulo hwnkhe aste aste dry fruit rok chanani chengkha ang eko. Miya horo somoi tongo, haiphano ano oro kaisa phano thokjakmani kwrwi, abo ang chana muchungya tongkha. Omo simi kisa kisa thokjago ang oro. Khe tok bwtwi, poultry bwtwi chaya ang. Tini khe eko hamuk songsen taklaini puila tabuk taklai bosoni tanwi rwmani pore kwlwi kwlwi achaimani no. Waisa khe kwkhwi songno kholdi khe thok rijak sini mochang chaliya kwbangma mankha. Omo khe jagur miya, desi jagur phubmo kg 800 bo. Babu bwthar kwrang thangkha hwnkhe tabuk ang saya koi pengwi chasinai ta. Bosor puilani, puilani melani jurabi, mas koloi jurabi bo chagrana. Tini teisa chini latrine no khuruba, odek khurui tini teisa khuruba, hwnkhe labour tongo lama tham, khoroktham ta, hwnkhe bongno chana bagwi mangso songwi tongo, bwkhatwi gorom songkha, maibo songkha. The next day. Kangla bazar siri tongo tabuk khai ang. Tabuk khe teisa mamwi rok song mankha phung rogo aboni bagwi. Belai mamwi rok songo ang. Eko omo khe chichiri bai kakumuk chakhwi. Hwnkhe omo khe thalik mikhumu bai tomato kwthwngno alu rwi gudok khai rwkha. Omo hwnkhe ama se songo, omo khai kakumuk bai thepung awanduru. Omo khe to mai. Kaisa mui bai mai chana kwlai hinkhe okhlai se bai mai se miya kisa phano. Haini bagwi kwnwi kwtham, kwnwi kwtham jeske phano ma songo. Yang chini takhum twi mani phunukgani rikho. Ma bebak ani bondok. Haiphano ang chas chaya. Chana muchungya. Mamwi rok songbaikha, tabuk khe nok kisa hui rikha, phungni mai se chaya kho. Nok na sidi. Sida kheto hadulwi hai wngtongkha. O kuphur kuphur bebak hadulwi mangsi. Yapai yapai. Ko mai chali sen tak khe. Ang khe to gangla ba chai miya tabuk gas wngo mar kheno kwkha jinis khe. Badwi ma tongkha ta. Ang bwsaini. Mai chabai paikha hinkhe no eko manwi rok khuinai gas thapa rok khui sap sap kwrwi rwbaikha hinkhe mo bo hui rwkha basin bo. Eko mo bo hukha botol tongmani mwlwk mwlwk wng tongkha hinwi nai. 3 hours later. Pomegranate bai beetroot juice aro pudina belai rwjak. Ang mo hai juice no kichu phano nungna muchungya, akai sukha, puila thik ma nangmani. Mo hai juice bai mai no kichu phano naisigwi maya. Thwi kwrwi hinwi sajak doctor bai agino thwi kom hinwi. The next day. Good morning, tini khe ang tha bai sejana bwthai haino kwlwi kwlwi no songwi tongo. Phiya hwnkhe chichiri ko. O chichiri hwnkhe ang no saya koi tonwi rwmani ang bachai sani nungkha dong songwi rwkha. Ang horo thaske thwi maya. Phungo sato mang ma bachao hwnkhe bo datin bachai songkha ta. Ko mamwi songtwi sejana bwthai sai tonwi rwkha mo horo dal bai chasinai. Hwnkhe ani bwkrajwk hwnkhe to nok kwrwi ama hwnkhe to moini bwsajwkni bwkara thwima jagao tin tero din hinwi miya thangkha bo. Miya tonwi rikha ta gadung. Bongno je jaga thana hwnkhe bisi bak gadungno tonwi rio thangwi naio amtwi hai. The next day. Kaham jotono tini khiko chini no milok bosok kwlwi kwlwi kahama kahama kholi twi phaikha sainani gadung kaimani. Ang khe chara rwnai, bo khe kainai ta, chini nogo sob somoi tei haimang ang khe chara rwo, bo khe kai. Tobo mang khe chara rwo ang. Bo khe tamjani sawi ni kuluk kala kuluk kala wng tongbaikha miya betele moso yok yok mui chajak kha boni bagwi. Ani bebosta ang ma khaio kata tei tamsa. Hwnkhe milok bosokno bwtwi kisa rwinai moso thainwi rwi chasinai. Tabuk atta se bai tongkha. Bohok samani tini haino mogwi ma tongsu ang. Tini khai ang eko chakumura bai kakumungno thok rwi songwi tongo. Ang omtwi hai khe waisa phano ma songya kho, mura ma chakha ma chaya tongwi tongma rwliya. Aboni mo bachwi se phwrwng horo ano, phone twi se phwrwng horo abo. Hai khe songwi chai naidi thogo hwnwi hinkhe kakumuk bo bachwi no khosai rohoro pukhirini ani bachwi kusu. Hinkhe gadung ayang thangbwla nogo hinkhe bini yago rohorkha ta. Hinkhe bono sa horo ta ano, hai khe chai naidi thogo hwnwi nai. Hinkhe ani ama bo kwthang tongkha hinkhe hai kheno ano kakumuk rok khosai rohorkha mo hwnwi nai ma uansugo ta ang khe. Bachwi bo ama no bwla hinkhe bo bo maya nangjagwi ma rohor ta. Mami songwi yakwi phaikhe oro khwnani banta ko swtwi sirigwi yakwi tonsinai hai ta. Mikhumu sok, mikhumu sok bo sainai fridge o dai rwkha. The next day. Eko phung ai khe hinkhe no ani swtwi mui songwi mwnwi se tongkha, aro kheno kari se mankha, ang horo no tiyar khe tonjak bwla sirigwi yakwi. Hinkhe phung ai khe hinkhe ang doi bachai maya, tangwi bachai maya, hamala horo thwi maya. Dati nungjago ani jora tei khe ang 6ta 7ta rogo bachao ta. Hinkhe hai phano ani mamwi dati no muno tangwi mala ang jotono ready khe tonwi rwo horo no. Mwkhwtwng rok tongkha hinkhe ang hai khe mang tonwi rwo sob somoi no hinkhe dati no mamwi mwnwi thang ta. Tei naikha khe eko mikhumu sok thokdi. Mayung bangma naisidi. Mosteng sidra manse hera. Good morning, tabuk ang dry fruit chanai kichu phano thokjakya, ang kichu phano thokjakya, ang khe chaya. Omo paikha hinkhe ang tei pai chaliya. Tini khe ang paneer mui songwi tongo, asnari soyabin ma kuphung sai tongkha. O jaga alu, thalik anaji, kom khai tei soyabin kalainai, yang khe paneer bo serjak. Ang omo paima balok sukha, fridge o mangse tong sukha 2-3 sapta rok. Smart Bazar paidi phaimani. Waisa borok de ba seri chakha. Ang thokjakya twi rokno. Yang hwnkhe omo mui muthungwi rwmani miya horni. Alu tomato khalai miya ang songo. Kacha sombar khalai songo. Chaya balok kha mo hai khe hinwi. Ang tini thapo mamwi songo. Thapo songmani kosom kosom tongbaikha. Omo musini thokni mui hinkhe thapo songnani bejal bwla achugwi ma tongo tei tungbo hinwi nai. Omo khai gas no rwi rwkha. Paneer no khiklai rwi rwkha. Mile hai motom motom khai tongdi ta tei thongno thokya sai maliya. Grohon tongo hinwi nai. Hansi pora pora khe ma tong sukha. Mwktwrwi bo ma thang maya bo hai phano ang o puila tong phuru khe o mas ni mang duibar wngkha. Aphuru khe 9:30 ni theke 3ta jora. Aphuru khe ang kisa mwktwrwi ma thangkha. Jekhe selerkha mobile naise nai naise nai mwktwrwi thang paikha. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe 2ta ni simi 6ta jora phu. Hor hor wngbaikha, tabuk se sipra pra khe kun phano chaya nwngya, swtwiya, baire ma ongkhorya, khwlainai ma tongsukha. 1ta o mai chao chwng tini. 1ta o mai chaui 1:30ta jora twi nwngkha. Bui hinkhe grohon rok tamo khe baisi bai ang aswk saimanya, ang aswk, ano aswk sanai bo kwrwi. Hinkhe ani babu simi se ano phone khwlainai sahoro bo khe ponjika nai bwla hinkhe ponjika nainai bo sao ta grohon tongo. Nok rok ta ongkhordi hinwi nai babuni bwsani bagwi kahamni bagwi aswk kosto to salsa sulsa soijo ma khainai no. Hinkhe o mani mang duibar mwtai khe ma tongkha ang. Kom som ya bo bo aswk khe gonta gonta. The next day. Bisramganj mela kisa naiya na hinwi pailangma le ang bwsai se phailangliya. Bo bachwi songno twlangjak ta, bongno toni phai se chwngno na phainai hinkhe ba. Ler sukha kun paiya rang rok kwrwi nogo haino se latrine rok swnam rwnani nangwi tongo. Aro haino rang thangwi tongo. Omo khe sitra sukani. সুনামধন্য শিল্পী Marang marang. Mister Mela bisingo habwi phaikha iko chwng aswk khe borok bango, Bisramganj mela brum brum no haikhe no borok bango. Agi rogo khe borok bising bising no guri mano, tabuk hwnkhe tang tei borok bising bising no habwi guri maliya ani sori aswk soijo khlai manglak. Yango hwnkhe iko cherai rokni nakardola rok thwngjaknai rok kwbangma tongo. Hwnkhe haino kisa naithang siwano. New look. Lottery. Borok bangmani. First prize. Rujui thalai rujui. Mo lottery tani mamari ko. Oro nini sana twi chokore diolo. Halai kala ne. Chat. Bwswk? Oh. Ang kano, yang naisik de. Oi. Ang hiling bang jago. Sayang, saya miya, oke. Saya miya. Oh. Dole, hai tulung tulung kari tong lai ba. Ano ro kaisa na kano bagwi se malai kamo. Hang kung mana lai. Saya tamjan dong tokha. Biang biang wng tongnai chwla khe sawi. Wah, borok bo salai nani. Nang nole dos. Bo kopi ma kha. Dokani. Chocolate phan tamjan do oro. Chwng aswk bwswk beraijak liya, tobon se lengmani gallery o se achugwi ma tonglai sio, aswk khe lengkha. Nahadi koita bajikha. Tini no hai se wngkha na, hai khe mela naimani. Borok bangmani video rok khaijak liya ang aswk. Khe manwi bo paijak ya ang. Ang chajaknai fruits rok simi paitwi phaikha, thalik paikha, hwnkhe tei kaisa mopol paikha. Omo khe amani banta hinwi kaisa paitwi phaikha. Ani hinkhe tongo. Agi paimani pospung ya kho, dai se malaya ani rang kwrwi. Mo hai clip rok se paio ang. Omo kaisa amani banta. The next day. Thaichuk kumun chana muchungmani miya mela ni paima twi phaikha. Mela ni twi phaikha, mela thang twi paima twi phaikha ta. Chai nai gana. Twi twi ya. Wow. Hai, hai. Masa di do. My God. Aswk bo hwnkhe phungo ba bini jaga diboro bini chana kwlai tongkha hwnkhe ba. Mai chana muchungliya hinwi mai no poha swnamwi tubukha bajirwi. Kwchak kwchak khe mohai khe makhe thokjago ang. Piyaj kisa hwnkhe moso rwliya ta, moso rwkhe tei borok chao. Hwnkhe jerabi miyani mas koloi jerabi omo phol. Omo chwng kwnwi chanai bwsai bai kwnwi. Omo jono khaksa. The next day. Mami songwi tongo da khe phungni mosori dal da hwn, mug dal da hwn, ang o dal no siniya kepekya jat no yogwi sogwi nai khe rwmani se kepekya budul budul mang tongo. Kari pata rwkha, tejpata rwkha, piyaj tei moso kwthang. Yang khe jinga kwtal berem bwtwi ama songmani mo. Bo songmani khe berma kwbang, ani hai khe phaima tongbai. Muya kwran chakhwi, muya kwran bai wak bubuk chakhwi oro kosoi bwchwlwi rok tongo. Siro somsukgo, chasuk ang bo miya thoka. Tini phungai mani chwng eko kari pata rinai rompher yogwi nalaikha. Hinkhe dry fruits ni laddu swnam laikha. Bebak ani bwsai swnamwi rwo. Badam yok laikha, chai se pailaikha. Kwrwikha. Chini maya gwnang kumui kwtal ano thaichuk khai kwlang thangmani aswk chana muchungma jora rogo. O thaichukno manwi mar kheno tongthokha ang, belai no hambai kumui nono. Hinkhe ang to waisa phuru paisakha thaichuk, abo aphuru kaisa phano thaichuk rok kwrwi kho, masa manthokya kho, bubar hai se kho. Bubar se rwya kho na, aphuru paisa o ta hinkhe tabuk hinkhe eko, tabuk aswk manthokya kho. Omo khe datin torwi se chanani ojon wngwi tongkha, hinkhe vlog boron paisinai jotono, tata bye bye.